Cookie Furuk ki miyoi sing na puthok pa polam sing Imphal da purak lagai yon bagi thabak makha tana jathaba yaroi karigumba yolam labadi cookie khulai paiba sing bu sagot pani haina logani Fox ki Women Wing Manipur Women's Federation MWF na Jackson Warol thamdakle Thongju boroi makong da leiba MWF ki office da Fox MWF amade khwairamban ima kaital joint coordinating committee ki JCC na Senduna pangthokiba paugi mifam amada ki JCC ki convener ima laishram memana wafam ase phongdokladuna makhatan hai Cookie Furuk ki miyoi sina puthok pa polam kaya Imphal da yawraktuna yole haibagi jab chaba khudam changdam phanglaba matungda ase Fox MWF amade ki JCC na Nagampal custody thong amade Bir Tiken Rigid flyover gi akoibada drive ama chathaki amade polam kaya fagatke Fox amasung MWF na changsan lakwa khongjang kaya da kaitel fambi sing na yaduna lakle Cookie Khulai Paiba sing na yelhaw furuk ki miyoi sing da chatharak liba miyot minay sing ase khangna miyoi kharana Cookie sing na puthok pa polam kaya yonduna makhoi gi senthok lambi pibiriba ase laibak thibane makhoi gi senthok lambi piroi dabani haina apun boina yanaduna laklaga ngasi amo Cookie sing na puthok pa polam kaya yonbagi thabak chathare haibagi jab chaba khudam phangbadagi drive asi chathakibane drive aduda miyoi kun romdagi Cookie sing na puthok pa yongchak rasma amadi morok na chingba polam kaya fagatke Thawong ase Fox MWF amadi Kik JCC na hakchina lawi makhata na asigumba thawong ase chatharamba thengnarabade Cookie Khulai Paiba singbu saugatpa miyoi ni haina lawbuga loinana maduda tholakpa afa phatagi tekjak khudingmak masa masana pujagadabani haina so makhata na mahana phongdokhe Aikoi yellow me aikoi against the cookie na leire cookie ge against the aikoi punna leiminaraga ngasi haiba numisi dagi kanagumba XYZ amatana lona hura lona da thabak tawbiranu manipur gi yengaga praja amagi miyam amagi yengaga niapse amakhaki maranai nate aduna handaki leiriba pot sidai sida amuka na yela adi masu cookie ga sem maitai oigera muslim oigera adagi a tribe oiger any person aikoi gi sidai against the cookie gi misang janga die aikoi gi yengna boina uraga akai toy thokani adugi poram do yarpi dana ba ngasi dagi hauna punamak lepiraga ne punchannaraga cookie maithi ba piraga manipur kunai che nungai ba manipur ba momo nokpa manipur ba nungai ba santi leba manipur ma hen minarasi